Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽo fhungo zwa zwino, nga ri livhe kha vhupfiwa ha miṅwe miraḓo ya lushaka. A huna zwithu zwi no vha u fana na u tamba tshiṱokofela ṅwaha woṱhe musi ri tshi khou yo phakha vho pfhi masheleni o hombokiwa. Ndi khwine uri hezwo zwithu zwi fhele vhathu kha vha tou transfereliwa masheleni avho hu sa vhe na vhathu vhane vha tou phakha masheleni nga zwanḓa zwi nga fhungudza u hombokiwa ha masheleni a zwiṱokofela. Nṋe ndi vhona masheleni a tshiṱokofela vhathu vha tshi tea u litsha maitele aḽa o phakana tshelede nga tshanḓa vha tshi tou ita nga bannga vha transferelana kha dzi akhaunthu dzavho ngauri kha tshigwada tshenetsho hu vha hu na muthu ane a vha khou shumisana nayo mavemu ane a vha vhudza uri nga ḓuvha ḽa so nga tshifhinga tsha so ri khou phakana masheleni fhethu hu so ni ḓe ni ri homboke. Nṋe ndi vhona unga khwine vhathu kha vha tou ita mafhungo o vhea tshelede dzi banngani u fhirisa u dzula na masheleni manzhi manzhi mahayani. Vha dzulesa na masheleni manzhi hayani zwi vhidza magevhenga ende zwi ita zwori vhathu vha ḓe vha khuthuziwe kana u hombokiwa masheleni haya ngori vha ḓo zwo pfhi ha dzheniwa muḓini a ḓo wanala mara a isiwa banngani zwi a vha khwine ngori na musi vha tshi renga vha to shumisa garaṱa ya banngani u renga vha tsha bvisa masheleni. Eletshedza vhathu vhoṱhe vha re na masheleni haya a zwiṱokofela uri nḓila ya khwine ine vha nga i shumisa ndi u tou sendelana masheleni avho kha dzi akhaunthu nga muthu nga muthu zwi nga thusa uri vhugevhenga vhu si vhe hone. Hoyu ndi Raskhenyar Onvorolete Mr Triple R u bva Tshiluvhi. Nṋe ndi vhona uri vhathu vha zwiṱokofela vha songo tsha phakhelana tshelede nga tshanḓa, kha vha ye dzi banngani dzo fhambananaho vha ḓo vha thusa. Zwi ḓo thusa uri vha sa hombokiwe masheleni avho e vha vhulunga u bva tshe ṅwaha wa thoma. U bva Ngovhela Phalela nṋe ndi vhona ungari hezwo zwithu ndi inside job vho to langana hu na muthu ane a vha na matswotswi vha thiphana off uri lini nga tshifhinga ḓe hu ḓo bva muthu a yo dzhia tshelede then vha phakekana. Ende ndi vhona ungari zwa khwine vhathu kha vha to transferelana na dzi tshelede nga dzi akhaunthu hu ḓi to shumiswa dzi founu u fhirisa hezwo ngori vha khou vhanda ende vha khou tamba ṅwaha woṱhe.